each of you should give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. 2 Corinthians 9, verse 7. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. The Gift of Giving was written by Arthur Jackson and read by Wes Ward. 2 Corinthians chapter 8, verses 1 through 7. And now, brothers and sisters, we want you to know about the grace that God has given the Macedonian churches. In the midst of a very severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. For I testify that they gave as much as they were able, and even beyond their ability. Entirely on their own, they urgently pleaded with us for the privilege of sharing in this service to the Lord's people. And they exceeded our expectations. They gave themselves, first of all, to the Lord, and then by the will of God, also to us. So we urged Titus, just as he had earlier made a beginning, to bring also to completion this act of grace on your part. But since you excel in everything, in faith, in speech, in knowledge, in complete earnestness, and in the love we have kindled in you, see that you also excel in this grace of giving. The Gift of Giving, written by Arthur Jackson. In his 2024 address to 1,200 university graduates, billionaire businessman Robert Hale Jr. said, "These trying times have heightened the need for sharing, caring, and giving. My wife and I want to give you two gifts. The first is our gift to you. The second is the gift of giving." His words were followed by the distribution of two envelopes each to the unexpectant graduates, $500 to keep and $500 to give away to a person in need. Though Robert Hale's wealth has allowed him to share like this on more than one occasion, generosity isn't reserved for those with great means. Believers in Jesus in ancient Macedonia gave out of their poverty so the needs of believers in Jerusalem could be met. In 2 Corinthians 8, Paul said of the Macedonians, in the midst of a very severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. He commends them because they gave as much as they were able and even beyond their ability. Entirely on their own, they urgently pleaded with us for the privilege of sharing in this service to the Lord's people. Those who recognize that they've been given much grace from God through Jesus can respond with generous hands to the needs of others. With God's help, let's give after the example of the one who said, "It is more blessed to give than to receive." Let's pray. O gracious God, help us to give generously from whatever we have, inspired by the example of the Macedonians who gave joyfully even in their poverty. And may we always remember that we too receive great blessing from you when we give to someone in need. Thank you, Lord, and it's in Jesus' name that we give and pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What can you offer generously to someone? How have you been the recipient of another's generosity? A terrekakl, a terrekakl el blengur er a Belau er chelecha er a bek el klebesei a muchel aika kid el secher, secherel a heart, secherel a high blood, secherel a stroke, secherel a sukal, secherel a carcinoma, me a secherel a gout, me a lmuut el bebil er a diak el mukal secher. Bo mungil, bo mungil melilt a kall el mongang. E ng kall el mongang a muchel a diak el mukal secherem, me a lechub e ng secher er a Belau er chelechang. Omengelel a laok, ngii di el laok, a di muchel a rokui el diak el mukal secher er a Belau er chelechang. Bo meduch, bo meduch el melibek a laok er a kelem, A diak el mukal secher er a Belau er chelechang a di secherel a laok. Molechib a osengem er a laok e ng tomellau e osecherau. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Division of Behavioral Health with an all-inclusive training venue for the program's use. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the SAMHSA, HRSA, and CDC federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on June 11, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-37. Public notice, May 27, 2025 through June 10, 2025. Bidding period will be from June 11, 2025 through July 10, 2025. Bid opening will be on July 11, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division, public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply one each pickup truck for the ROP. Specifications for needed items will be available after June 12, 2025. Interested businesses or companies may contact Ms. Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by CIP Project Taiwan Grant 402G1272. Invitation for bid number IFB 21-25. Public notice from May 28th, 2025 to June 12th, 2025. Bidding period, June 13th, 2025 to July 14th, 2025. Opening date will be July 15th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on July 14th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Are you craving for fresh, delicious fish? Looking for a perfect ingredients for your next meal? Well, then look no further. Ngeduch Corporation in Ngatpang is bringing you fresh, high-quality milkfish. Get your hands on premium milkfish, perfect for grilling, frying, or however you love to cook it. Available bone-in for just $4.50 per pound. And for extra convenience, we also offer boneless milkfish for a small deboning charge. Don't miss out. You can start placing your orders from June the 3rd onward. Then mark your calendar for Friday, June the 6th, with pickup available from 2 p.m. onward. Pick up your fresh milkfish at the Drop Off Bar and Grill. To place your order, you can call 587-1289 or 5070, and that's for calls only. Or for your convenience, you can text to 779-2799 or 778-51 5156. Fresh milkfish from Ngerdub Corporation available for pickup on June the 6th at the Drop Off Bar and Grill. You can place your order starting May 12. Call 587-1289 or 5070, or text to 779-2799 or 778-5156. Thank you. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Bureau of Health System Administration with a professional office space. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on June 10th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-36. Public notice, May 26, 2025 through June 9th, 2025. Bidding period will be on June 10th, 2025 through June 24th, 2025. Bid opening will be on June 25th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing HR@palaugov.org. Kedeb el subed er a kodall el uase tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Uoruios el Eliot Dudui, me a Iromel el Benedict Mengloi, me a Ardechor Isimang Bandari, me a Ksau Noah Secharraimul, me a Sechemelong Tad Ngiramengior, me a Rechemii Joshua Eberdong, me a Rengul Vickery Sengebard, me a Iu Toribiong Mekreos, me a Ngiraikelau Angerm Kadoi, me a Aibeluk Truman Ngirmang, me a Ngirakidel Joe Ngiramur, me a Ngiraiderbei Masasinge Arurang, me a Secharkebur Dennis Mad, me a Terbor Michael Mis, me a Rengebab Johnson Joshua, me a Elmis Mesubed, me a Kekerel Obak, Yona Tulmau, me a Ronald Timarong, me a Legislator el Hideki Takataro, me a Marion Bab el kirel a secherel a mle Ermokot Davis Mesubed, el mlo smecher er se er a 24 el kebesengil a ongeim el buil er a rak, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a 21 el kebesengil el 16 el buil er a rak, el ngii a Sebadong el sils el di mo er ngii er a Ngersngai er a Ngiwal. Me de kasbesubed e dongir er a kemanget el subed el mo tuobed er a uriul. Me de kmal mesaul e a Rubak el Dios el olemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Elmis Mesubed. Subed er a kemeldiil er a Mary Ruchetuau. Me a le uaisei e tia subed el oltobed er ngii a Rengas Lucio Ngiraiuet, me a ochedal er a Florencia Ngiraiuet, el mo er a rebek el telungalek me a kebliil el mo okaukebliil ngii me a kebliil er a Iuet, el kmo a delmam er a Mary Ruchetuau a mlo smecher er se er a Sandei, el mle 25 el kebesengil a ongeim el buil er a rak. A kemeldillel ngka el mechas a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sebadong, el 7 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak, me a le uaisei a bedengel ngka el delemam a mo tuobed er a morgue er a tutau er a 7 el klok me a tedobech el mo er a ikelesia er a Saint John Vianney el ngar er a beluu er a Ngardmau. Ng mo omuchel a misang er ngii er a 9 el klok er a tutau, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo churaked. Ng diak a ngeliokl me a chelungel, ke kmal di mo kldmokl el kirel a omengkad el blals. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el uase bo mngesukemam er tia el chelebuul. Me a Ngardmau, e aki mesubed er a Arbedul er a Tebelak, me a Arbedul er a Ked, el uase mo subed er a a ruchelliu me a rengelekiu, e sola e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rechad me a rengalek er a Iuet, me aki mesubed er kemiu el ngelekel a Ignacio Ngiraiuet, me a rengelekel a Pedro Terriu, me a rengelekel a Masao Miyazawa, me a rengelekel a mle Arrengas Bukringang, el uase mei me kasbesubed er kemiu me a rengelekiu, e sola e mei me dekaingeseu, e dechachelim er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Meri er a Chetuau. Me a dal uaisei a ileakl el sbedek ngak el Arrengas Lucio Ngiraiuet, me a ochedak er a Florencia Ngiraiuet, a mesubed er kau el Tmodrang Johannes Ding, el uase mo subed er a rechedad e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. E a kuk Ngkeklau, e aki mesubed er kau el Rutecherar Reinhold Ngiratiou, me a Kebesang Etei Tiobech, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a kuk Ngchesar, e a osisiu el subed, aki mesubed er kau el Ebekeu Tad Ngiramengior, me a Mirair Mercy Remaruid. Ki dirrek el mesubed er kau el Buid Simon Remaruid Junior, me a Diltuid Adora Ngiramolau, me a dirrek el Melik er a Bital Blue, Justina Remaruid, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor, e aki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Beselrak, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Talobechad Eunice Oilouch, me a Renguruchel el Herman Omelau, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de mengesukemam er tia el chelebuul. A Beliliou, aki mesubed er a Obaklechol Peter Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, Diltbak Keiko Bedol, el uase mo subed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uchelmekediu el Suzumu Mori, me a Uchelbil Monica Ichiro, el uase mo subed er a rebek el chedad er a Airoro e mei me dekaingeseu. E a Ngeaur, e aki mesubed er kau el Dirremedeliang el Katarina Meluat, me a rengelekel a Veronica Jesus, me a Fana Ilab, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ileakl el sbedek ngak el Arrengas Lucio Ngiraiuet, me a ochedak er a Florencia Ngiraiuet, a mo er a Ardang er a Itrir el Yutaka Mengloi, me a Ebil er a Amrong el Stomi Naruo, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el diak el medung a ngklir er tia el subed a diak bo lemekngit a rengrir e moutekangel el choitii a chelsengmiu e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el delemam er a Meri er a Chetuau. Me a da kom kmal mesulang e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Arrengas Lucio Ngiraiuet. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Chebas a Paul Ueki, me a Mial el Pascasio Oiterong, me a Arurang Sakai Ngirokebai, el kirel a kemeldillel a ta er kid er a Meri er a Chetuau. Mla mo terrekokl a kemeldillel ngka el mechas el mo er ngii er a 7 el kebesengil a 16 el buil el ngii a Sebadong el sils, me aki mesubed e olengit er a rokui el chedemam el uase mo outekangel el mei me de chelmengii e desa el mo er a ulebongel. A bedengel a ngar er a morgue e mo tuobed er a 8 el klok er a tutau el di melemalt el mo er a beluu er a Ngardmau el mo er a ikelesia er a Katolik e mo er ngii a misang e di ngar er isei el mo ta er a sueleb e mo er a ked, ng di mo medakl er a odesongel er a Meltait. Me aki mesubed er kemiu el chedemam er aika el bek el beluu el uase mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Imeliik e sola e aki mesubed er a rengelekel a Oiterong Temrad, el ngar er ngii a ngelekel a Ngiraingas Oiterong, me a rengelekel a Uchelbil Ollaol, me a rengelekel a Achetor Ngiromtilou, me a rengelekel a Brenges Taurengel, me a rengelekel a Alfonso Oiterong, me a rengelekel a Meresbang Oiterong, me a rengelekel a Iosko Ngiratumerang, me a rengelekel a Omtilou Kumangai, olengit el uase mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Richard Demei, me a rengelekel a Festus Demei, me a rengelekel a Walter Demei, el uase mkasbesubed e mei me dechachelim. E sola e a kuk tokubets el sbedam a mo er a Rebes el Jan Ngirchelui, e olengit el uase mo subed er a rebek el ngalek me a rechedad er a blai er a Ngerbelkuul er a Imeliik, e mei me dechachelim. A Ngardmau, e aki mesubed er a rengelekel a Ngiraklang Ngirokebai, er a Bertang, el uase mo subed er a rebebil er kau, e mei me dechachelim. A Oikull, e aki mesubed er a rengelekel a Ngirmekur Reksid, me a rengelekel a Beloiang Oiterong, me a rengelekel a Tengol Ngirameong, el uase mkasbesubed e mei me dechachelim. A Irrai, e aki mesubed er a Takeo Rengiil, me a rengelekel, me a rengelekel a Telei Rengiil, me a rengelekel a Arkemesik Rengiil, me a rengelekel a Andesel Takada, me a rengelekel a Pastor Solomon, me a rengelekel a Suong Rengiil, me a rengelekel a Olaureng Rengiil, el uase mkasbesubed e mei me dechachelim. Oreor a tokubets el subedam a mo er a rengelekel a Ioul Rechutuau, el ngar er ngii a Ngitop Remas, me a Rosemary Chloe, me a Grace Iyar, el uase mo subed er a rechedemiu me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a ki mesubed er a Obechad el Tebudel, Luisa Bekemekmad, me a Aderkeroi Teruo Nobuo, me a Senator N. Pedro, el uase mo subed er a rebek el chedad er a blai er a Kolbas, e mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a ki lmuut el di omeklatk el mo kemeldiil a chelecha el Sebadong, el 7 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a beluu er a Ngardmau. Me a da kom kmal mesulang, e di kausing er a Sebadong, el 7 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. Sign, Bas Paul Ueki, me a Mial el Pascasio Oitrong, me a Arurang Sakai. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Tetsing H. Sato, Bedul Okada Techitong, Remesengel Isao Sato, Ubedei Valentino Kloulechad, Iechad er a Rouk er a Imariur, Iechad er a Ding Abraham Osima, Meserar Melaiong, Samuel Desel, me a Temong, el mesubed er a klebelilam me a rechedemam el kmo a ngeleked, e ta er kid er a Rosania Temong Bates, el ngelekel a Temong me a Oderiong a mlo kedong el mo er a kemanget el ulengull er se er a Friday, May 23, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Wednesday, June 11, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el omuchel er a 8 el klok er a tutau, el mo sueleb e tobed el mo er a omelakl er a Ollei el di mo obengkel a demal er a Temong Rideb. Me aki mesubed er kemiu el kauchad el ngar er a bek el beluu er a Belau, moitii a chelsengmiu e moutekangel mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Me a Ngcheangel e ng sbadel a Uodelchad Harumi Inauo, mosubed er a rechedam me a rengalek er a Ngeruisong, Ruchelmiich er a Moket me a Rekub, me a Ebilbachel me a Obak Rusong, me a Brihinia Kekerelchad, me a Kebesuul Kekerelchad. A Ollei me a Ngerchelong e ng sbadel a Erika Emmanuel, mosubed er a rengelekem me a rechedad e mei me dekaingeseu. Senator Kerai Mariur me a Denisia Mariur, Samuel Desel, Meserar Melaiong, me a Temong, mosubed er a rechedad me a rengalek, me a rengelekel a mle Uchelrengos Euatel Ngirong Uikil, er a Ruchad Paulina Skang, me a Uchelrengos Henry Euatel, mosubed er a rechedad me a rengalek. Tetsing H. Sato me a Bautista Sato, mosubed er a rechedad me a rengalek. Bedul er a Elkang Wilhelm Remoket, rengelekel a Kloulechad Bedul, rengelekel a Kekerelchad Bedul, rengelekel a Ubedei Bedul, rengelekel a Siro Bedul, rengelekel a Osima Bedul, rengelekel a Korang Riungel, rengelekel a Ilengei Mikel, rengelekel a Siuarong, me a rengalek er a Sechersai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngaraard e ng sbadel a Ngirarois Francis Kip, me a Mihaina Marcel Kodep, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A Rebuch Celestino Malsol, mosubed er a rechedad me a rengalek, ng dirrek el sbadel a Andrew Siro, me a Miako Andrew, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. A Ngiwal e ng sbadel a Cecilia O. Ueda, me a Sandra Tulmau, me a Delegate Elander Ngiramketii, mosubed er a rechedad me a rengalek. Melekeok e ng sbadel a Valeria Remoket Jacinto, Ikuko Oktol, Klebas Siangeldeb, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngchesar e ng sbadel a Remengesong Kerai Mariur, me a Uodelchad Maura Gordon, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el mo dibus er a delongeled. Airai e ng sbadel a Spis Valentino Ngirkiklang, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Chesel e mei me dechelim er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Rosania Temong Bates. Tokubets el sbedam el mo er a rengelekel a Ikesakes, mkasbesubed el rokui e mei me ngesukemam. A Hatsko Sato, me a Norman Sato, me a Clark Techitong, me a Jade Victor, me a Temael Klolchad, me kom sbadel e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui e ng sbadel a Sebastian Siro, me a Kebekol Desel, mosubed er a rechedad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Ngatpang e ng sbadel a Bedul Okada Techitong, Martha Techitong Kasuma, Yuko Techitong Lawrence, James Techitong, me a Legislator Chan Techitong, me a Ubedei Valentino Kloulechad, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor e ng sbadel a Dirrangerkongerang, el Telatk Esebei Maderengchar, mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a former Vice President Uduch Senior, mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Oikang Sebastian me a rengelekel, a Maisar Telmetang, er a Haruich Telmetang, Ruchad Erina Telmetang, me a Marciana Gibson, mosubed er a rechedad me a rengalek. A rengelekel a mle Bedul Sato Remoket, er a Remechesengel Isao Sato, Yusim Sato, Mercedes Sato, Delfina Remengesau, Odelafi Sato Meyer, me a Bridget Adachi Marbou. A rengelekel a mle Bedul August Remoket, er a Luasi Mirar, Selma Fukuichi, me a Travis August. Myers Techitong, Sally Techitong Soalablai, Wanda Techitong Remeliik, Nadia Techitong Benhart, Seth Aisa Techitong, Kateri Faustino, me a Tony Lilau, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a former Speaker SB Rakedong Edwin Chokai, mosubed er a rechedad me a rengalek. Iechad er a Ikelau Florencio Yamada, mosubed er a rechedad me a rengalek, me a Angela Oisoang, mei me dechelim e dekaingeseu. A Beliliou e ng sbadel a Idesiar Lester Ngirameked, e a Ngeaur e ng sbadel a Rukebai Leikangich, mosubed er a rengalek me a remededaes el mei me kim kaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me a lsekum el diak el medung a ngklem er tia el subed e lak bo lemekngit a rengum e mei me dechelim e desa tia el mocha mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Kom kmal mesulang e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rideb Okada Techitong. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Obak er a Kelau Stevenson Mokisang, Obak Rusong Teruo Chiokai, Adelbai er a Chebai Masayuki Adelbai, Mad Delemel Ruluked, Ngirarbot Lisibang Bandari, Odaol Harrington Olebu, Lek Jack Ngiraked, me a Aet Temong, me a Jeffrey Titiml el kmo a ta er kid er a Rosania Temong Bates el ngelekel a Oderiong Ngirangau Temong, me a Temong Rideb, a mlo kedong el mo er a ulengul er se er a May 23, 2025. E mo terkekl a kemeldilel el mo er ngii er a June 11, 2025, el Wednesday, el di mo er ngii er a Parap Funeral Home and Chapel, Ngetkib er a Irrai. Me mengemeldiil sel tutau el mo suelb e tobed el mo er a omelakl er a Ollei, el di mo obengkel a demal er a Temong Rideb. Me a le uaisei e aki mesubed er kemiu a rechedemam er aika el beluu, me moutekangel el oitii a chelsengmiu, e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Ngcheangel aki mesubed er a telungalek er a Kelau, me ng ngar er ngii a rengelekel a Bandari Bab, me ng ngar er ngii a Rdechor Isimang Bandari, Ebil Ungilreng Bandari Takao, me a Niro Bandari, me mkauchais el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Seberong el Olebu Ruluked, ng ngar er ngii a Uead Dilchul Ruluked, Dilkui Saburo Asa, me a rebebil er kau. Rengelekel a Eos Ruluked er a Sokod Ruluked, me a rebebil er kau. Rengelekel a Losiang Olebu, ng ngar er ngii a Virginia Kekerelchad, Kebesuul Kekerelchad, ng ngar er ngii a rengelekel a Teruko Baiei Remoket, a Wilma Baiei Ernest, kau me a rebebil er kau. Rengelekel a Birrou Olebu Mokisang, er a Jeanette Mokisang, rengelekel a Imekedong Mokisang, Linda Mokisang, kau me a rebebil er kau. Rengelekel a Kambalang Olebu, er a Dirrengedengol Florence Kambalang Demei, Henry Olebu, Yorang Olebu, Floria Kambalang, mkasbesubed el bek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Ngiraked Bandari, er a Jack Ngiraked, Ricky Ngiraked, er a Kabenor Richard Ngiraked, er a Naomi Ngiraked, mkasbesubed el bek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengalek er a Ngerusong, a Uodelchad Harumi Inauo, Ulengchong Antonio Iechad, me a Kalista Stevenson, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Milong, er a Uodelchad er a Milong, Mitsko Rafael, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Milong, e mei me dechelim e dekaingeseu. E a Ollei aki mesubed er a Rteruich Harper Skang, me kau me a rebebil er kau, rengelekel a Lali Euatel Ruchad, er a Paulina Euatel Skang, mosubed er kau me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Eou er a Elbong, Masayuki Adelbai, Dil Eou el Dilmai Saiske, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Redelchesong Paulus Wei, me a Uodelchad er a Iko Gabriel, mosubed er a rechad me a rengalek er a Ngeruisong e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngemelas, rengelekel a Siabang, rengelekel a Spis, rengelekel a Itpik, rengelekel a Ros, rengelekel a Orrelang, me a rengelekel a Idum, mkasbesubed el ngalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a Kerarmiou Columbus Sakuma, me a Dil Kerai, Dil Boi Matul, mosubed er a rechad me a rengalek er a Ngermiou e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngirachau Bisiur Kanai, Andrew Siro me a Ebil er a Techikebai, Sabet Saikemal, mosubed er a rechad me a rengalek er a Techikebai e mei me dechelim e dekaingeseu. Antonio Bells, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngirairung Isak Sualadaob, mosubed er a rechad me a rengalek er tia el mechesang e mei me dechelim e dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a Dingelius Albert Jacinto, me a Dirradelbochel Tekla Kodep, mosubed er a rechad me a rengalek er a Uchelkumer e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngchesar aki mesubed er a Rebad Robam Mesiochel, Mengetuchel Haneno Rebelechel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngiwal aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad, mosubed er a rechad me a rengalek er a Ibai e mei me dechelim e dekaingeseu. Airai aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur me a Ngmal Lemiotu Klolchad, mosubed er a rechad me a rengalek er a Ngerchemuul e mei me dechelim e dekaingeseu. Aimeliik aki mesubed er a Rekodol Senardo Ngiralsau, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Kerarmiou Hambret Senior, er a Jerome Senior, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a Dingelius Eugene Uehara, me a Dirradelbochel Benita Mesubed, mosubed er a rechad me a rengalek er a Ngetechedong e mei me dechelim e dekaingeseu. Rosie Kloulubak me a Rekungael, kau me a rebebil er kau, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedel a Obak er a Kelau er a Morkau Lydia Kitaya Kumangai, kau me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. E a Ngeaur aki mesubed er a Dib Angel Sali, Blengchong Delegate Mario Gulibert, Adelbai Jackson Henry, Rutkuid Sisuko Sali, Ebil Erachs Mary Ann Delemel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el mdung klem e modengei el kmo kede kauchad, e aki kmal olengit me moutekangel el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel er kid me ngka el ta er kid e ngeleked. E a rekuk mlo diak el sebechir el mei, le ng kmal betok a mechesang, a di ungil besul e di dengelatk er sel sils er a mechesang. Kom kmal mesulang, sain Obak er a Kelau, Stevenson Mokisang. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remengesong Kerai Mariur, Uerchuar Ramon Rechebei, Spis Valentino Ngirikiklang, Kldnguu Rechebei Udui Umang, Bedul Okada Techitong, me a Rebuuch Celestino Malsol el kmo A Rosania Temong Bates el ngelekel a Temong Ideb, me a mlo smecher er a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a ongedei el ureor el 15 el kebesengil a ongelolem el buil, Wednesday, June 11, 2025. Di mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home er a Ngetkib er a Irrai er a 9 el klok me a tedobech er a tutau el mo sueleb e mo tuobed el mo medakl er a beluu er Ollei er a Ngerchelong. Me aki mesubed er a rebek el chedad er a kebliil er a Delkong me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Me aki mesubed er a rechedemam er a bek el beluu, me a Ollei me a Ngerchelong aki mesubed er a Hatsko Sato me a rebebil er kau, Erika Emmanuel me a rengelekem, Dirrametauil Telatk me a Derengchar me a rebebil er kau, Ramona Ingas me a rebebil er kau, Ruad Paulina Skang me a rebebil er kau, Maria Asuncion Oldesel Oiwil me a rebebil er kau, Tenisia Mariur Ubedei me a rebebil er kau, Adelbai er a Bedul Bautista Sato, me a Aet Temong, dirrek el mesubed er a Tetsing It Sato, Sadao Riungel, me a Iechad er a Ding Abraham Osima, me mosubed er a rechedad er a blai Ur er a rengelekel a Merrao. Keklau me a Ngaraard, aki mesubed er a rengelekel a Malsol, er a Obtulia Malsol, mosubed er a rebebil er kau, me a Valentina Adesomd me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Hana Ingais me a Nahane, mosubed er a rebebil er kau. Dirrek el mesubed er a Basilia Tema el Uerengos, dirrek el mesubed er a rengelekel a Secheang el Merilang, me kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal aki mesubed er a Haruko Ngirameketii, Pablo Temol, Ellen D. Ngirameketii, Wanda N. Timarong, Linda N. Melaitau, me a Valeria N. Tellei. Melekeok e ng ngar er ngii a Ikuko Oketol, me a Ngerbai Boisek Tellei, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngchesar e ng ngar er ngii a Kemerekl Sakarias Siangeldeb, Kabenor Dwayne Hideo, Doctor J. Lingan, Dominic Tmarsel, Umi Jeffrey Antol, Inaria Ngiraibai, Gracia Leonardo, Ertung Elisa Watanabe, Norma Etibek, me a Emelda Adelbai. Aki dirrek el mesubed er a Tngesik Risong Saito, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek. Dirrek el mesubed er a Obak er Mechuu Sidney H. me a rebebil er kau. Airai aki mesubed er a Rechelulk Ringang Metes, Boik Spis Sherman Daniel, Uodelchad er a Chesel Takako Ruluked, Sieko Daniel, Paulina Remengesau, mosubed er a rebek el chedad me a retelungalek er a Chesel. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Smengesong Marta Iad, me a Dirremeu Anne Marie Chedeaoch, mosubed er a rechedad me a rengelekel a Kitang, me a rengelekel a Dirraibuuch, me a rengelekel a Eungel, me a rengelekel a Omtilou. Aki dirrek el mesubed er a Irachel Ikesakes, mosubed er a rechedad er a oungalek er a Ikesakes. Aki dirrek el mesubed er a Eaordechor Tkoel me a Ebil er a Irikl Sadari Adelbai, mosubed er a rengelekel a Ngirochit, me a rengelekel a Etumeleu, me a rengelekel a Belelas, me a rengelekel a Ngiraitbang. Oreor e ng ngar er ngii a Uodelchad Maura Gordon, Siska Sengebau, me a rengelekem er a Uduch Sengebau Senior, me a Maireng Sengebau, me a rengelekel a mle Dirraerur er a Dilubech er a Chebei, er a Dirrarur Nglodech er a Chebei Ngiraingas, me a Tarkau er a Bernice er a Chebei, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Koniko Oikang Marsil, me a Martha Marsil, me a rebebil er kau. Ebil er a Rois Mihainat Marsil Kodep, me a rebebil er kau. Ngelekel a Simako Wali, er a Sisinia Ueda, me a rebebil er kau. Mercy Mariur Bitelaol, me a rebebil er kau. Lili Oilouch, kau me a rebebil er kau. Damiana N. Ngirataboit, me a rebebil er kau. Julia Oip, me a rebebil er kau. Daria Brel Meteulochol, me a rebebil er kau. Ulang Demei, me a rebebil er kau. Rengelekel a Benged Sechewas, er a Uodelchad Sandy Sechewas Lazarus, me a Remeliik Uchel Sechewas, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Me a rengelekel a mle Uodelchad Merkii Mongami, er a Mad er a Bechab Debedebek Mongami, me a Dorin M. Ongelungel, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Mokirong Osiik, er a Willy Osiik, rengelekel a Iob Ililau er a Iechad er a Mai Eliaiob, me a rebebil er kau me a rengalek. Rengelekel a Ngirorachel Ililau er a Tulik Alfonso Diaz, me a Kerai Ngirorachel, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Rumong Ililau er a Redialul Rumong, me a rebebil er kau. Rengelekel a Mdachel Debelbot er a Losau Odaol, me a Karla Siang Sadang, me a Glenn Siang, Maria Basilius Akitaya, Ngeaol Naruo, Umai Naruo, Marilyn Basilius, Umai Basilius Isida, Kliu Basilius, Susan Ngirausui, Pascuana Blesam me a rebebil er kau, Melik Siska Besong Tkel, Clara Orrenges me a rebebil er kau, Domin Mistru Tomei me a rebebil er kau, Benita Mesubed, Hosiana Rengulbai, Deborah Mesubed, Ngiratnger Hiob Mesubed, Matthew Mesubed, April Mesubed, Fred Sengebau me a Umiich Sengebau me a ruchelliu, Sokrat Sebal me a rebebil er kau, Wilson Ngirausui me a rebebil er kau, Saturnino Teuid me a rebebil er kau, Dennis Oilouch kau me a rechuld Reynold Oilouch me a ruchelliu, Jan Kebou, Felix Olkeriil Minor me a rebebil er kau me a rengelekel a Olkeriil, Billy Naruo, Spis Gordon, Isao Sato, Yusim Sato, Valent Oikang, Jenkins Mariur, Silverius Besong, Henry Blesam me a ruchellem. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rikirik Spis, me a rengelekel a Demei Meledang Temol, me a rengelekel a Brel me a Ebil. Kemiu el mla basechang kliu, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mlo diak el medung klir tia el subed, mousubes e di mo modengei, e mei me dekasoes e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mlo diak el sebechir el mo er tia el kemeldiil, a sebechir el di ngmai a ulengesurir el mo mesa Remengesong Kerai Mariur, me a lechub e ng Uodelchad Maura Gordon. Kom kmal mesulang, sain, Remengesong Kerai Mariur. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el klebokel el ungil er tir er chelecha el merael mei el telecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 21 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me klebokel el ungil er tir el kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A legal fight over a suspect's family. I'm Lisa Brady, Fox News. A day after the wife and five children of the Boulder attack suspect were detained by immigration officials, a federal judge is blocking their deportation, at least for now. No family members have been charged, but the Homeland Security Secretary has said they're investigating what, if anything, the family knew about Sunday's Molotov cocktail attack. The FBI confirming more injuries today, 15 people in all and a dog. The suspect, charged with state and federal counts, is an Egyptian national who overstayed a visa. Earlier today, Colorado Governor Jared Polis, alongside faith and community leaders. We will not be silenced or scared. We will not let the demons of hate define us. Visiting the attack site in Boulder. Democrats in Congress pouncing on a new estimate showing a House-passed budget package would increase the deficit and leave millions more Americans uninsured. The Republicans' big, ugly bill is going to cause unnecessary death. California Congressman Ted Lieu, the White House criticizing assumptions made by the Congressional Budget Office. Vote for the big but not yet beautiful bill, but it's gotta, you know, freshen up a bit. We're looking for a little bit of makeup here and there. He also says raising the debt limit, which is part of the House package, should be proposed separately. The president joining one Democrat's call for lawmakers to scrap the debt limit. President Trump says he finally agrees with Senator Elizabeth Warren that the U.S. debt limit should be entirely scrapped to prevent an economic catastrophe. The one big beautiful bill passed by the House increases the borrowing limit by $4 trillion. A Senate proposal would increase it by $5 trillion. Breaching the debt limit would mean the U.S. is unable to borrow money needed to pay for existing expenses. Fox's Jared Halpern at the White House. America is listening to Fox News. An immediate and permanent ceasefire in Gaza because it does not condemn the October 7th Hamas attacks on Israel or link a ceasefire to the release of remaining hostages. The other 14 members of the Security Council voted in favor of the resolution, which calls the humanitarian situation in Gaza catastrophic. Fire breaks out on a cargo ship carrying electric vehicles southwest of Alaska. Ship management company Zodiac Maritime says its cargo ship carrying thousands of vehicles to Mexico was abandoned off the coast of Alaska after smoke was seen coming from the deck with electric vehicles. The company notes the crew initiated emergency firefighting procedures, but they were unable to bring the flames under control. 22 crew members were safely evacuated and there were no reported injuries. Reps say they are working closely with emergency responders, with a tug being deployed to support salvage and firefighting operations, adding, "Our priorities are to ensure the continued safety of the crew and protect the marine environment." Kristen Goodwin, Fox News. The search is on for a famous movie prop. The iconic guitar from Back to the Future, the cherry red Gibson ES-345, is missing. Four decades after Marty McFly, played by Michael J. Fox, rocked out with it at the famous 1950s dance, Gibson Guitars has now launched a public search to track it down. The company, based in Nashville, is producing a new documentary called Lost to the Future and is asking fans for help. This guitar has been lost to the future. In a new video, stars Fox, Christopher Lloyd, Lea Thompson, and Huey Lewis joined the search, with Lloyd channeling his character from the film, Doc Brown. Fox's Michelle Pollino. A mixed finish on Wall Street. The Dow lost 91 points, but the S&P and the Nasdaq finishing in the green. I'm Lisa Brady, Fox News.